Digigit ya. Apa ini? Ini namanya ini. Lihat namanya ada di sini. Ini crane yang di Kung Fu Panda itu loh. Burung lagi. Burung berenang anaknya dong. Kalau bahasa Indonesia, Apanya? Itu namanya Macau Savera bahasa Indonesianya. Kalau in English Savera Macau. Oke. Ada kayak ayam. Ada berapa? 1, 2. One, two. Rangkok tanah. Rangkok tanah. Namanya rangkok tanah. Let's see the name. Biasanya kan putih ya. Ya. Apa colornya itu, Kak? Black. Ya. Nama kalau Indonesia? National parrot. 1, 2, 3, 4, 5.
Tapi yang Ini turun, sana naik. Toraja. Apa di dalamnya ya? Di dalamnya ada apa ya? Ada burung hantu. Look. Yes. Namanya beluk ketupa. Beluk ketupa awal. Ini mana dia? Itu di atas. Dia kayak ada apa ya? Namanya beluk jambu. Matanya tuh matanya hitam sekali. Matanya hitam sekali. Ini yang lagi satu sundasko. Celupuk ini baru celupuk kak. Ini yang kecil-kecilnya enggak? Di sana di pojok the corner. Tiga celupuk. Kan malam hari dia itu di atas tuh ada nggak lihat nggak di atas tuh itu ada yang Guys, no, don't touch the bird. It's biting. Betul. bentar. Jangan deket-deket sayang. Jangan deket. Mulutnya panjang kali. Nggak apa-apa, asal jangan deket-deket aja. Stop. Hai pelikan. Makan apa dia? Makan ikan kan ya? Yes. Lihat tuh. Gitu mulutnya. Mulutnya lebar sekali. Dia cari ikan lu. Tuh di belakang kalian ada yang big semua. Dia lagi swim. Yes. Ya. Swim. Kakinya berenang. Ada feather. Mana? Nah. Feather. Iya biarin. Feathers. Yes, feather, bulu. Feathernya apa itu? Pelican Bulunya feather. pelikan. Feather. Bulunya pelikan. Masih makan burung. Tapi udah naik dia. Iya. Hop. Yeay. Was tangannya. Was. Jadi semua burung kami harus beristirahat. Nah,